Boker Tov. La deuxième partie du psaume 96 décrit la symphonie cosmique qui sera composée par tous les éléments de la nature au moment où Akadosh Baruch Hu se dévoilera. En effet, les versets nous disent Yismechu Hashamayim, les cieux se réjouiront, Vetagel Haaretz, et la terre exultera, Yiram Hayam Umlo, la mer et tout ce qu'elle contient tonnera, Yalos Sadai Vechol Asherbo, mes champs se réjouiront avec tout ce qu'il comporte. Aziranenu Kolatse Yahar, alors tous les arbres de la forêt se mettront à chanter. Vous avez donc ici la symphonie cosmique composée de tous les éléments de la nature. Et le verset nous dit Lifne Hachem, devant Hachem, qui va, car il vient, qui va Lishpot Haaretz, car il vient juger la terre. Il est ici question dans ce verset de bruit. Autour de nous, la nature est silencieuse. Alors bien évidemment, la nature produit des bruits, des sons, des bruissements, parfois même extrêmement assourdissants, tels le tonnerre. Mais dans le même temps, la nature reste silencieuse dans le sens où les bruits qu'elle produit sont mécaniques, sont fonctionnels. La nature ne nous parle pas, a priori, la nature parle pour elle-même, elle ne s'adresse pas à nous, simplement c'est sa manière de fonctionner, et dans une certaine perspective, elle semble être donc silencieuse. Alors, à un moment de l'histoire, un moment particulier, dont il est question dans ce verset, celui où Akadosh Baruch Hu viendra juger la terre, c'est-à-dire les hommes de terre, les hommes pétris de terre. Eh bien, à ce moment-là, les hommes commenceront à comprendre que la nature, en réalité, elle parlait aussi à eux. La nature s'adressait aussi à eux. Dans la conscience de celui pour qui Dieu jugera la terre, eh bien, déjà aujourd'hui, dans cette conscience et dans son cœur, il y a là cette perception que les cieux et la terre se réjouissent, que la mer, les champs et les arbres disent quelque chose à l'homme, car, comme le disait Victor Hugo, tout dit dans l'infini quelque chose à quelqu'un. Le silence n'est qu'apparent. Il y a des mots derrière les bruits de la nature.